Я хотел бы сказать, что мы некалькі разоў на нас звярталіся з Мінгарвыканкама, мы свои этой идеи прапановы падтрымлівалі, да, на наш погляд варта, конечно, назвать одну, значит, ці з вуліц, ці там, нейкіх плошчаў, скверу, это уже гледзячы на памеркаванню Минского городского выканаўчага комитета о гонах Эдварда Войніловича. Потому что я хотел бы подкреслить той момент, что этот человек, безумоўна, стваральнік. Паглядзіце, ён, па-першае, один из немногих представников таких высокой нашей дворянства ці шляхты, да, белорусский, який открыто и прямо заявлял про то, что он белорус, что он походит из мясцовости, значит, для его белорусская земля родная. Вот я только цитату могу одну, як он писал в своих успоминах. Род наш ни перед кем не здымал шапки, Войніловичи не пришли они з загаду, они з усходу. Яны коренные, мясцовый кров от крови и кость от костки гэтага народу, які калісьці хаваў своих представников у гэтых каргунах, а теперь на войсковых могилках и родную свою землю белорусскую арес ахой. То есть человек выдатно усведомлял, что тут его карані, что он походит из этой белорусской земли и по магчымасці рабіў усё, каб умацаваць, значит, гэтую землю, гэтую краіну, значит, и людей, якія на ёй жывуць, і каб яны маглі плённа і развівацца надалей. І калі до нас звярнуліся з прапановай і ідэі аб тым, што варта было правесці нейкія мерапрыемствы, ушанаваць памяць і справы гэтага чалавека. Самая галоўная справа, што вот не просто, да, такі чалавек выдатны быў, але ён шмат рабіў на практыке для вот этого вот развіцця беларускага краю. Ёсць ужо і ўспаміны выдадзеныя, ёсць пераклад гэтых успамінаў, ёсць зборнікі матэрыялаў, ужо як мінімум 2 зборнікі ўжо выйшлі, тое, што за апошнія гады літаральна зроблена. Ёсць яшчэ перад гэтым выходзілі такія прысвечаныя ягонай творчасці і ягонай постаці матэрыялы, артыкулы, але на сённяшні момант, калі казаць пра біяграфістыку беларускай гістарыяграфіі, ну, такіх не так шмат менавіта працаў, прысвечаных увогуле постаці. Каб сказаць, што вось гэта наш суцэльная монография, науковая, присвячена конкретной постати, то их в принципе не так шмат. И Войнілович, конечно, заслуговує такой монографии. І я упевнений, що з цягам часу, коли буде назапашений певний матеріал, цілком можливо, що буде видадена монографія, присвячена особі Едварда Войніловича. Так само. І, можливо, дойде справа з поступової до енциклопедії ніяких інших обгульняючих виданнів. Але я ще хотів би підкреслити таку важливу рису, ось відносно Эдварда Войніловича, ну, его ставлення і таке принципове ставлення до тих речей, які тичились непосредственно ось в этой землі білоруській, нашей родимой. Наприклад, він, не глядячи на всі запрошення, відомим фактом з'являється те, що він підтримував білоруський національний рух, значить, білоруську літературу, так? Але в відрозненні, значить, від некоторих, наприклад, діячів того ж самого білоруського національного руху, він зовсім не пішов на супрацовництво з германськими окупаційними владами в час Першої сусветної війни, коли була окупована Мінщина, значить, він відмовився категорично від всілякого супрацовництва. Потім так само, коли відбувся поділ з поводу Рижського мирного договору, це трагічна така сторонка в нашій історії, коли супроть, значить, не питаючися волі білоруського народу, нашу країну поділили на частки, і він рішуче виказався супроть, це публічно, значить, говорив про те, що це не повинно бути такого, коли один народ ділиться на частки, значить, поміж іншими країнами.